Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa lamma ba'du. Kita lanjutkan pengajian kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim ra. Tilka ayatul kitab walladzi unzila ilaika min rabbikal haqq walakinna aktsaran nasi la yu'minun. Allahu alladzi rafa'a as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha tsumma istawa 'alal 'arsyi wa sakhkhara asy-syamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma yudabbirul amra yufassilul ayati la'allakum biliqa'i rabbikum tuqinun. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا أإنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. Ya, kita lanjutkan kajian kitab Maraqil Ubudiyah bab masuk kamar mandi. Kalau dulu jamban belum ada WC umum, masih di sungai, ada yang di sungai, ada yang di kakus. Umumnya kalau di bantaran sungai, di sungai kalau pagi rame. Ya, memang keadaan belum punya uang untuk membuat atau membangun WC yang layak. Alhamdulillah zaman sekarang 2025 mau 2026 kemajuan teknologi sudah merata. Hampir tiap orang punya handphone, punya rumah, punya sepeda, kendaraan, sepeda motor, jalan-jalan sudah halus, luas. Dulu kan masih jalan, masih belum aspalan, masih tanah, belum punya sepeda motor. Sekarang ekonomi sudah membaik. Alhamdulillah, tinggal kita menata untuk beribadah kepada Allah. Semua ini milik Allah dan semua akan kembali kepada Allah. Kita belajar tata cara yang benar dalam hal bersuci yang ada hubungannya dengan sholat. Wa in kunta fis suhra, melanjutkan istinja, cara adab tata krama buang air. Wa in kunta lalamun ono sapa sira iku fis suhra ing dalem ora-ora, ketika tidak ada WC, tidak ada kita berada di tanah lapang, au fil bunyani, utawa ing dalam bangunan atau dalam satu bangunan. Bagaimana faba'ud mongko ngado sira an uyunin nadhirina saking pira-pira pandangane wong kang ningali. Kita sebisa mungkin harus menjauh dari pandangan orang-orang
Jangan sampai kita dilihat orang, karena kalau ada orang melihat orang yang lagi buang hajat merasa jijik, baunya baik kesannya, kalau dia lagi makan atau minum pasti merasa enak. Nah, untuk menjaga demikian, bagaimana kita agar supaya tidak mengganggu orang, bihaitsu la yura, kelawan sekiranya ora den tingali apa syaksuka awak siro, sekiranya badanmu tidak dilihat orang dengan cara apapun. Wa hadzal ibadu lan utawi iki ngedoh iku afdalul utama minal ibadi katimbang ngedoh anin saking menungso. Jadi dengan cara menjauh dari manusia, tidak kelihatan manusia, lebih baik ila haitsu minal ibadi ila haitsu, lebih baik dari menjauh dari manusia ila haitsu la yasma'u, maring sekirane ora iso den rungu lil khariji maring perkara kang metu minhu saking man apa sautun swara wala yusammulan ora bisa den ambulahu maring kharij apa raikun ambune. Lebih baik menjauh sekiranya apa yang kita keluarkan tidak bunyi, misalnya kentutnya atau suara kotorannya keluar atau suara kencingnya, dan tidak bisa dibau saking jauhnya baunya kotoran kita tidak bisa dibau orang. Kama kalau keterangan aku lahu musnukil ingma sapa al-Wanawi Imam Nawawi anir Romli saking Imam Romli Syekh Romli wastatir lan gawe tutup sira bisain kelawan suwiji-wiji yasturu kang bisa nutup al aurata ing aurat aman saking wong yang murru kang liwatan sapa man alaika ing atase sira. Harus membuat tutup ketika buang hajat yang bisa menutupi dari orang yang lewat. Biasanya di sungai, semuanya tergantung prasarana ya, prasarana yang mendukung. Kalau ada ya dibuatkan bagaimana menggali tanah, biasanya jumbleng, kakus. Kalau dulu belum ada WC, sekarang ada WC aman, tidak ada orang yang tahu. Di rumah masing-masing semua orang pasti punya WC, toilet. Yasturul aurah aman yamurru alaika wa illam yakunan, lamun ora ono sapa ahadun, wa illam yakunan senajan ora ono sapa ahadun wong suci, harus ditutupi. Ada orang, enggak ada orang, harus tutupi. Wala yakfi lan ora cukup apa azjaju kaca, tidak cukup ya kalau hanya kaca. Kalau kaca kan masih terawang kelihatan dari luar. In wajadtahu lamun nemu sira ing syai, sawaun wajadta padha uga nemu sira gunaka ing dalem kono panggonan satirul kiblati ing perkara kang iso nutupi kiblat, aula utawa ora ono aula utawa ora wajatta, aula utawa ora
wala yakfi sujaju in wajadtahu sawaun wajadtahu nakasatirul qiblah aula. Tidak cukup kaca walaupun kita di sana di tempat buang air kita menemukan perkara yang bisa menutupi kiblat atau tidak. Ida jalasa nalikane lungguh sapa man fi wasati makanan ing dalem tengah-tengah panggonan wasin kang luas. Kalau duduk di tengah-tengah tempat yang luas itu harus ditutupi. Tidak cukup dengan kaca. Kaca masih tembus pandang. Yang penting ini tidak boleh menghadap kiblat atau membelakangi, harus ditutupi ke arah kiblat. Fa ing kana mongko lamun ana sapa man iku fi binain ing dalem bangunan musaqqafin kang den payoni au yumkinu ta mungkin sapa apa adatu tasqifihi biasae mayoni ing bina kafa mongko cukup apa asatru tutup anil ayuni saking pira-pira pandangane menungso bidzalikal bina kelawan mengkunu bangunan wa intabatalan senajan atau apa bina anu saking man biaksara kelawan luwih agam min salah sati adruin kelawan telu pira-pira dira ilam yakun lamun ora ana iku dakhiluhu ing dalem jerone bina sapa man wong yang dulu kang ningali sapa man ilaihi maring man ilaihi maring man wong sing buang hajat. Jadi ini kalau kita berada di suatu tanah lapang ini harus ditutupi sekiranya bisa menutupi kiblat. Tidak cukup dengan menggunakan kaca yang tembus pandang atau plastik. Fa in kana fi bimna'in musaqqafin aw yumkinu an tadwaski fihi kafassatru anil ayun bidzalikal bina. Kalau kita berada di suatu bangunan yang diatapi, misalnya suatu gedung atau bangunan ada atapnya, maka hanya cukup untuk menutupi dari pandangan manusia saja. Kita berada di suatu bangunan yang luas, wa intaba'ata anu baksara, walaupun bangunnya luas itu lebih dari 1,5 meter, tapi berhubung sudah ketutup kiblat, sudah terhalang tembok atau apa, maka hanya cukup tinggal membuat tutup dari pandangan manusia, tidak ketahuan manusia. Ilam yakun lam ora iku takiluhu, kalau di dalam bangunan tersebut tidak ada orang yang melihatnya. Kalau tidak ada yang melihatnya, maka cukup bangunan itu sebagai pelindung dari kiblat, penutup dari kiblat. Tapi kalau di dalam bangunan itu ada orang yang melihat, wa illa namun orang
lam yakun dakilahu mayangdur ilaihi wajaba, maksudnya kalau ada orang wajaba mengwajib apa asatru nutupi lil aurati maring aurate, maka harus pakai tutup menutupi auratnya biar tidak kelihatan muka hina idin ing dalam nalika taba ada anhu bi aksara min salasati asruin. Jadi yang ditutup adalah harus kurang dari 1,5 meter. Ya ana ukuran saat temen kelakuan iku yuhramu dan haramake ana ing atase man apa kasful aurati buka aurat bil hadratin nasi kelawan ono ngarepe menungso kama ketelahan kolahu kang wis ndawake ing ma sapa alwana yu Imam Alwanai, karena diharamkan buka aurat di depan banyak orang, wala taksyif dan ojo buka sira aurataka ing aurat sira qablal intiha ing dalem sadurunge tumeka ila maudhi'il julus ing dalem panggonane lungguh. Tidak boleh membuka aurat sebelum sampai pada tempat duduk untuk BAB. Kalau sudah berada pada tempatnya silakan buka aurat. Fa idzan tahita mengkonalikane entek sira tumeka sira ilahi maring maudhi'il julus fakshif mongko buka sira saubaka ing baju sira syai'an fasyai'an kelawan boko sithik kelawan sedikit demi sedikit syai'an kelawan suwi-suwi sing sithik fasyai'an mongko nuli kelawan suwi-suwi kang sithik. Ketika sampai di tempat buang air lepaslah bajumu sedikit demi sedikit illa anta khafa angin lamun kuwatir sira tanajusa saubika ing najisake baju sira batar fa'uhu mongko ngangkat sira ing saub bi qadri hajatika lawan sekirane kadar kira kebutuhanmu, kecuali kalau takut najis tempatnya agak kotor, nanti agak diangkat sesuai kebutuhan, dicencing. Sumastilhu mongko nuli nglembrehno sira ing saub ing baju kadzalika kelawan kaya mengkono lembrehno sapa sira kelawan kaya mengkono apa ini syai'an fa syai'an qablan disabika ing dalem sadurunge jejeg sira. Jadi ketika di tempat sebelum ke buang air hajat kita harus menjaga kesucian agar tidak sampai baju kita, sarung kita kena najis, dicencing sedikit. Kemudian setelah di tempat kita buka pakaian kita sedikit demi sedikit. Sebelum kita jongkok, barulah kita jongkok. Wala tastakbilan ojo madhep sira asyamsa ing srengenge walal qamara lan ora ing bulan. Ketika kita buang air di tanah lapang atau di mana di sawah tidak boleh menghadap arah matahari atau ke arah rembulan, harus ke arah yang tidak ada bulannya. Kalau sekedar bintang nggak apa-apa, kan kecil.
Tadi di atas tidak boleh menghadap kiblat atau membelakangi, ini tidak boleh menghadap matahari dan rembulan biaini baulin kelawan kahanane nguyu wa qaidin lan inda tuluihima ing dalem nalika metune syams wal qamar au ghurubihima utawa surupe syams wal qamar biduni satirin kelawan tanpa aling-aling kasahabin kaya mega. Tak boleh kita belakangi matahari atau menghadap matahari atau rembulan ketika buang air kecil maupun buang air besar, baik ketika matahari rembulan itu baru keluar atau ketika terbenam dengan tanpa menggunakan penutup. Kalau misalnya rembulan atau matahari itu ada pas lagi mendung, maka kita tidak pakai tutup, nggak apa-apa, terhalang mendung wala basalan ora bahaya alaika angatasi sira bistid bari maklawan mungkuri karuni ing syams wal qamar. Kalau tidak ada mendung, kita harus mencari tutup atau setidaknya tidak menghadap ke arah bulan atau matahari. Kalau ada kalau ada mendung ya cukup untuk menutupi sebagai tutup. Wala tastaqbilan ojo madhep sira al qiblata ing kiblat, wala tastadbirha lan ojo mungkur sira ing kiblat, tidak boleh menghadap maupun membelakangi kiblat. Pasti kebalul kiblati mongko utawi madhep kiblat, wasti debaru ruhalan mungkuri kiblat bainil farji kelawan kahanane farji atau kemaluan al khariji kang metu minhu sangking farji opo al baulu oyo awil itu utawa kotoran. Walau ma'adamil istiqbalin senajan sertane ora anane madhep bisodri kelawan dodoli ainil kiblat maring kahanane kiblat bighairi satirin kelawan tanpa tutup hala qadha'il hajat ing dalem nalika buang air iku haramun haram bighairil muaddi ing dalem liyane perkara kang den sawisake laha maring qadha'il hajat wa bisatirin lan kelawan aling-aling iku khilaful aula nulayani kautaman utawa tidak baik. Kita ulangi, kita baca pelan-pelan. Tadi tidak boleh menghadap kiblat dan tidak boleh membelakangi kiblat. Jadi tidak boleh menghadap barat atau ke timur kalau tidak ada tanpa penghalang ya. Kalau dalam suatu bangunan tidak masalah. Tapi yang baik adalah kita hadapkan toilet kita menghadap ke utara atau ke selatan untuk menghormati kiblat. Adapun menghadap kiblat atau membelakanginya itu maksudnya dengan bentuknya farji atau kemaluan yang keluar dari orang yang buang hajat. Jadi misalnya air kencingnya pas keluar atau kotorannya pas keluar, burungnya dihadapkan ke kiblat lah itu. Meskipun kita menghadap utara selatan, tapi kalau burungnya pas keluar dihadapkan ke timur atau ke barat, lah itu sama saja menghadap kiblat.
walaupun badannya menghadap ke utara atau selatan, tapi burungnya dibelokkan, nah itu sama saja menghadap kiblat. Ya inil kiblat bi ghairi satirin hala qadail hajat haramun, hukumnya haram tanpa penghalang. Dengan penghalang saja masih kurang baik. Fi ghairil mu'attilaha wa bi satirin khilaful aula. Nah itu tadi. Kalau tanpa penghalang haram, kalau dengan penghalang tidak baik. Sawung kana padha uga ana sapa man iku bisa qira'a ing dalem ora-ora au bibina utawa ing dalem bangunan, baik dia berada di tanah lapang, lapangan atau di suatu bangunan. Amma fil muaddi anapun utawi ing dalem perkara kang den cawisake tata ilat iku fa khilaful afdhali mengko nulayani keutamaan ing saula namun gampang apa al udul ngalih anil kiblati saking kiblat wal muradu lan perkara kang den kawarepake bisti debaril kiblati kelawan mungkuri kiblat iku kasyfu dukurihi buka dukure man ila jihatiha maring arah kiblat hala khurujil kharij ing dalem nalika metune perkara kang metu minhu saking tubur. Bermain-main dalam buang air dimaksudnya membelokkan kemaluannya ke arah kiblat ketika perkara kotorannya keluar kayak ngece kiblat. Faman untuk mongko te sapa wae qada nekani sapa man al hajatain ing hajat loro ma'an hale bareng lam yajib mongko ora wajib ala ing atase man apa al istitaru gawe tutup illa min jadil kiblati angin saking arah kiblat fakot mongko bloko. Barang siapa yang buang hajat dua bersama-sama, maksudnya ya kencing ya buang air besar, tidak wajib membuat tutup kecuali dari arah kiblat, hanya wajib menutupi diri dari arah kiblat. Ini taqbala namun madhep sapa man ing kiblat awis tadbaroha utawa mungkur sapa man ing kiblat. Kalau arahnya hanya ke arah kiblat atau mungkuri, maka yang tutup adalah ke arah kiblat itu. Wa yustaratu lan den syaratake fi ardi satiri ing dalem ombone tutup iku ayya umma yanto nutupi apa satir jami ama ing sakabehane barang tawajjah kang nutupi sapa man bi kelawan ma ilal kiblat mari kiblat walau sujadan senajan kaca. Disyaratkan dalam luasnya perkara yang menutupi harus menutupi semua perkara yang menghadap bisa menghalangi kita dari kiblat. Pokoknya kita pas melihat tidak melihat arah, menutupi walau sujadan senajan anane sadar iku rupa kaca wa lan utawi ma tawajjah ilal kiblah iku minas surra awit saking uten ilal ardi maring bumi. Jadi batasnya yang tutupi adalah dari
udel atau dengkul sampai ke bumi, ke bawah, kira-kira setengah meter. Sawaun fidzalika padha uga iku ing dalem mengkono-mengkono sader alqaim utawi kang ngadeg wal jalisu lan wong kang lungguh. Baik di samping itu ada orang yang berdiri atau duduk, yaitu pokoknya satirnya itu antara udel dan bumi. Kalau kita berdiri berarti jaraknya harus tutupi adalah pusar dan sampai ke bawah, sampai ke tanah. Kalau duduk ketika jongkok ya dikira-kira. Falau qadha mongko lamun nekani sapa man hajat atau ing hajat man kok iman haling ngadeg fala budda mongko ora kena ora apa ya sura yuta nutupi sapa man min surati saking udeliman ila maudi qadha maring panggonan delamaan loro ni manusia natan krana ngreksa lil kiblat maring kiblat. Kalau dia berdiri maka wajib tutupi mulai dari pusar sampai tanah, sianatan untuk menjaga kiblat. Wa ingkana lan ono apa aurat iku tantahi entek tutup derobati maring dengkul. Wa ingkana lamun ono apa aurat iku tantahi entek derobati maring dengkul. Wa ingkana al auratu tantahi lan senajan aurat itu orang laki-laki sampai lutut, tapi ya harus tutupi sampai tanah cipratannya itu, kotorannya. Wa istaratu lan dan syaratake apa ayakuna yen to ana iku baina ing dalem antarané man wa baina satiri lan ing dalem antarané tutup apa salah satu azruin telu pira-pira dira. Saziro kira-kira setengah meter, dari 3 diro 1 meter setengah antara tutup dan dia harus lebih dekat dari maksimal 1 meter setengah. Faqala mengkuluh didik bidiro il adami kelawan diro itu lengene anak Adam atau menungso al mutadili kang mejono kang sedengan, gak terlalu pendek gak terlalu dukur tinggi badannya. Walayah kumulan ora haram apa istiqbal mushafi madhep mushaf awis baru utawa mungkur ing mushafi baulin kelawan sebab boyo Allah itu utawa Kalau sekedar membelakangi atau menghadap mushaf yang disitu ada rak Al-Quran itu tidak haram. Bipaulin wa ghaitin wa in kana namun ono sapa man iku agama wa in angkana lan senajan ono apa mushaf iku agama luwih mulya minal kiblat sang kiblat ya ana kuna satemna kelakuan meskipun mushaf itu lebih agung daripada kiblat, tapi kan posisinya kiblat itu tempat untuk beribadah. Kalau mushaf itu kan bisa ditaruh di dalam lemari atau kita terhalang oleh tembok, nah itu sudah cukup. Tapi kalau arah kiblat ini arah untuk menyembah Allah, jadi sahnya sholat. Ya ada kalau teman kelakuan iku kaya sebutu teman-teman tetep lil mahduli maring wong maring perkara kang den ungkuli, yakni mushaf apa ma perkara la ya sebutu kang ora tetep apa manil fadini maring perkara kang utama yakni kiblat. Lakin idza kana tapi ne ari kalane ana apa zalika mungkon-mungkon istiqbalul mushaf iku ala wajhin ing atase dalan yu'addu kang den wilang istiraan klono ngino haruma mongko haram apa istiqbalul mushaf, tapi dengan syarat kalau menghadap
mushaf, misalnya kita WC kita, toilet kita menghadap ke rak Al-Quran, makanya di luar toilet, di luar kamar mandi, ternyata penempatannya kok ada Al-Qurannya lah, itu mestinya kan tidak di situ, ada ruang khusus. Nah, itu dengan catatan tidak untuk menghina mushaf. Kalau menghina mushaf ya haram. Bal qad yakunu balik, teman-teman, terkadang ono opo istiroan ngino iku kufur balik kufur, pakadzan kan koyo istiqbal mushaf yuqalu dan ngendikaake apa za istiqbalil qabri dalam madhep kuburan al mukarrami kang den muliake, atau menghadap kuburan yang dimuliakan, di kuburan nabi, wali, orang alim, awis ditbarihi utawa madhep mungkuri ing qabril mukarram, kuburan yang dimuliakan, kaza kaya mengkono-mengkono keterangan apa tahu wis awe faedah ing dan sapa alwanai Imam Alwanai, tidak boleh menghadap belakangi mushaf, kiblat, rembulan, matahari. Nah, itu wala tajlis. Kita lanjutkan insyaallah besok, kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad